Hola amigos de YouTube, el día de hoy traemos un unboxing de una película que se convirtió en la trilogía de Christopher Nolan, un gran director. Eh, este kit nos trae las tres películas en formato Blu-ray y además nos va a traer una revista o un pequeño libro de arte, ¿sí? Pero primero vamos a ver su estuche. Es de cartón sólido con una excelente personalización de nuestro personaje esencial en esta trilogía, el cual es Batman. Las últimas películas fueron grabadas en 1997, películas que recibieron unas críticas muy fuertes, muy malas, y pues los creadores o fundadores de esta saga del mundo DC Comics de Batman quisieron reiniciar esta saga con Christopher Nolan como director de Dark Knight Trilogy. Vamos a ver el pequeño libro de arte y vemos aquí a Ra's al Ghul, vemos al Guasón, vemos a Bane, los tres principales enemigos en las diferentes películas. Tenemos también al personaje del espantapájaro y tenemos a alguien que pertenecía al sistema de justicia como fiscal y es Harvey Dent. Y tenemos acá a Selina Kyle. Realmente pues ella era el amor platónico, el segundo amor platónico de Batman, porque el primero en Batman Begins se nos muestra que es Rachel. Bien, y vemos entonces aquí, vemos en la portada a Batman protagonizado por Christian Bale, uno de los mejores actores desde Batman Begins. Vamos a ver aquí el encuentro en el momento cuando el asaltante pues mata a los padres de Bruce Wayne y queda heredero de toda su fortuna de las industrias Wayne. Vemos a Batman enfrentándose al personaje del espantapájaro. Vemos a unos de los personajes que recibió un premio al mejor personaje de reparto, al actor del Joker, del Guasón. Vemos a Batman. Vemos el traje. Recordemos que en esta saga hay un personaje muy importante que es el que se encarga de las ciencias aplicadas. Él suministraba todo el tipo de implementación tecnológica de los trajes y de las diferentes armas que eran solicitadas en este caso por Bruce. El encargado de este personaje que le proveía las ciencias aplicadas de diferentes armamentos estaba representado por Morgan Freeman. Continuamos acá con el arte. Esta saga fue premiada en su segunda parte como mejor fotografía. Realmente pues todas las películas tienen un fotógrafo especialista que se encarga de fotografiar todos los momentos, los escenarios, personajes que la película va dejando en su transcurso, en el paso que ha sido pues grabada. Vemos aquí un batimóvil, el proceso de construcción del batimóvil. Vemos aquí una moto especial que fue creada para esta saga de Batman Trilogy. Vemos también aquí una especie de estructura de un murciélago que fue una nave especial creada para Batman. Y vemos un traje el cual fue modificado desde Batman Begins hasta pasar a Batman Dark Knight Rise. Vemos aquí la estructura. Recordemos que Batman pidió que sea un poco más flexible. Vemos aquí a Harvey Dent cuando es visitado por el Guasón y él dice: solamente le voy a dar un empujoncito. Realmente tiene un contenido filosófico acerca de la anarquía y de cómo pues quienes aparentan ser justos o correctos tienen un plan para causar
a muchas veces desastres. En esa parte no se equivocó. Vemos al director Christopher Nolan. Es importante también recordar que a partir de la película número 2 y número 3, estas películas fueron filmadas o grabadas con cámara con tecnología IMAX, un formato mucho más grande que capta la mayor calidad en imagen, en nitidez. Vemos aquí una escena de Batman enfrentándose con Guasón. Vemos aquí en acción a Batman. Vemos aquí a Batman en el momento que pues se dirige a Hong Kong a traer a uno de los líderes, que en este caso era el que se encargaba de llevar el dinero de todos los mafiosos de la ciudad gótica. Bien, ahora sí vamos a proceder a ver el contenido. Vemos aquí luchando a Batman con Bane. Este se encuentra en la tercera parte y última. Realmente esta es una saga que ha recibido muchísimos elogios a nivel mundial. Vemos aquí a Christopher Nolan, siempre pensativo, siempre reflexivo, para que estas películas quedaran una mejor que la otra. Bien, y vamos a ver ahora entonces qué nos ha traído, además de esta caja portadora. Vamos a ver, nos ha traído un paquete de presentación especial. Como lo podemos observar, en la izquierda tenemos en formato Blu-ray Batman Begins. Esta película fue lanzada en el año 2005. En el primer fin de semana de haber sido lanzada recaudó $48 millones. En 3 meses de haber sido lanzada recaudó $372 millones. Fue presentada en aproximadamente 3.558 cines, tanto a nivel de Norteamérica como Canadá. Tenemos a The Dark Knight. En esta primera parte vamos a tener en Batman Begins, tenemos como enemigo principal, vemos el origen de Batman. Vemos también asimismo a Liam Neeson representando como el gran maestro que entrena a Bruce para convertirlo en el Caballero de la Noche. Vemos que él también se convierte en un personaje importante en cuanto al desarrollo de esta saga, pero también se muestra que en esta parte sale como enemigo el espantapájaro. No así en Dark Knight. En la segunda parte fue lanzada a mitad de años del año 2008. En esta película sus personajes o sus enemigos principales son el Guasón, básicamente. El Guasón, el cual pues marca la ruta de intervención, en este caso de protagonización en esta película, realmente muy comentada. Antes de que me olvide, en la película de Dark Knight, lanzada en el año 2008, no solamente fue el Guasón, el enemigo central de dicha película, sino que también estuvo Harvey Dent. En este caso Harvey Dent, que era fiscal, se transformó también en un personaje enemigo. Harvey Dent se convierte en un personaje el cual pues recuerden que también se enamoró de el amor platónico, el amor verdadero de Batman acerca de Rachel, en este caso, que era pues el amor que él sentía, ¿no? Y realmente no sigo contando más para que los que no la han visto pues procedan a verse esta trilogía. También la última película de Dark Knight Rises muestra justamente un contenido donde centra como enemigo principal, lo centra a Bane, un tipo sin reglas, pero con un fin específico: destruir no solamente a Batman, sino destruir, digamos así, a la democracia, poner en caos total en Ciudad Gótica. Vemos también otro personaje importante, es el policía, que para muchos nos dio un buen sabor de boca pensando que podría ser la continuación de un posible personaje de Robin, pero lamentablemente con la tercera parte de esta película fue el cierre de la trilogía de Batman.
Recuerda la primera película, Batman Begins, recaudó 372 millones de dólares. La segunda película en el 2008 recaudó 1.000 millones de dólares en total. Y la última película de Dark Knight Rise recaudó la cifra de 1.080 millones de dólares. Las tres películas han estado y están actualmente en aquellas películas que han recaudado más dinero de las 500 de la lista de Fortune, de la revista Fortune. Bien amigos, gracias por observarnos, gracias por vernos. Estuvo con ustedes Carlos Pérez. Esta es una de las sagas o películas preferidas, las cuales las traje en formato Blu-ray, ya que es muy distinto observar películas en formato CD, DVD y Blu-ray. Siempre el contenido en una película original en Blu-ray traerá la máxima calidad de imagen cuando tú lo pongas en tu reproductor y en tu televisor. Gracias por mirarnos y nos veremos pronto. Chao.